1920 ah Chiefs te hna nih ahohmanh nih Khrihfa an si kho lai lo tiah an ti. Khrihfa nan si ahcun nan, nan caah ṭhatlonak kan hmuh lai tiah an ti. Asinain 1942 ah khan Laitlang ah Khrihfa thongli an um cang. Ralkap World War II a donghnak ah khan 9,000 thong nga a thong kua. 1948 ah 18,000 a um. By 1962, 38,376 baptized Khrihfa in all of Chin State. By 1965, 46,030. By 1970, 54,652. By 1975, 62,303. Hmanthlak ka philh dangmang ma hi tipil innak si. By 1980, 74,038. By 1985, 79,445. Mah vialte lakah cun Khrihfa a tam bikmi kha nanmah pastor le saya le vialte hna nubu siseh nanmah lei in Khrihfa a tam bikmi kha an si. Nanmah nih nanmah minung caah missionaries nan si rak, nan rak si cang. Mah cu pastor le saya te hna khi hmanthlak a si. Nan hngalmi an um ma? Kei cu an min a tam nawn ka hngalh natein pakhat le pahnih le pathum khi ka philh i ka philh hna mi kha mi nih mi minu kha ka philh cu chim ka duh lo. Meca dang Khrihfa biakinn chimnak hna an si. Hmasa bik ahcun ke lawnglawng asilo rang lawnglawng an kal khawh si cu mu. An hnulei ah khan kan jeep hmete a um. Sinain a caan caan ahcun jeep kalnak a si kho lo i a rang te hna khin ka pa khual a tlawng. Ka pa nih khual a tlawn tikah ca ṭial zungzal ma hi cu portable typewriter si, portable camping table a si, rian a ṭuan zungzal. Hmanthlak dang. Mah hi cu Manipur River ah khan hmasa bik bridge a si. Mah hi bridge cu a hme tuk i mu. Voikhat ah rang pahnih silo rang pathum lawnglawng khi kal khawh a si. Nan ke nan kal tikah mu mah bantuk khin ṭihnung ngai te si. Sinain motor ka zeihmanh an kal kho lo. Mah a var tiang lawnglawng khi an kal i cun rang in kan kal. Hnu deuh ah lam dang in an tuah fawn. Mei cu kan hmasa bik jeep a si. America ram ah 1951 ah ka pa nih a cawk i hi cu Farmer Road a si. Willie Jeep Company an make mi si nain ka pa nih a cawknak sullam cu a hme te cu mu. How many inch span ka ṭial ko natin a hme ngaite. Um, Mah hi cu um, trailer zong a ngei ve fawn i a santlai ngaite. Asinain mu um, a caancaan ah lam khi a steep tuk i um, a hnulei ah khin weight a tam tuk a um cu mu. Deki le keimah nih le vanawi pa or ho paoh nih a hmai ah khin kan ṭhu hood ah khin kan ṭhu cu mu. Ca mah bantukin a kal lai lo nak ca khan kan kal kan tuah tawn. Kei cu kaa nuam ngai te. Ka nu cu a thi dengmang. Mah hi cu um, bridge a dangmi si um, hnu deuh ah an tuahmi si. A caancaan ahcun lam an tla lengmang. Mah hi cu ṭha tein nan zoh ahcun truck lorry khi a tangah a tla cang. Si. Atu tiang ah lam a tla lengmang si le mei. Mah caan zong ah lam a tla. A caancaan ahcun hi a dang si fawn. Mah hi cu kanmah jeep a si lo. Midang nih an mawnghmi si, renting kan tuahmi kha si. Nain an rawk lengmang cu mu. Cun maka tein a rawk ahcun a remh a hau. Mah hlei ahcun mud a tam tuk cu mu cawn zei Laiholh in zei a si. The ruts were too big, too much mud, and we'd get hung up. Kalnak ka har ngai te ko. Mah hi cu kan Jeep 1960 ah Jeep Willie's Jeep a tharmi kha ka pa nih a cawk ka. Mah hi cu bridge a tharmi si cun mah hi Jeep cu a kal khawh ko. Ka pa aa nuam deuh. Asinain lam zong ah kalnak a har fawn. Truck, lorry te hna khi zeipaoh an rawk ahcun kalnak a har. Mah hi cu ka pa nih America ram 1960s a kal a kal tikah kan jeep kha Laitlang ah khan a kir tak i mah hi cu final picture amah jeep he a si. Khualtlawnnak dang zong kha a um ve fawn. Ka pa nih Matu le Kanpetlet lei khan kal a duh ve fawn i mah hi cu Vanawi pa he Vanawi pa nih ka pa he khual a tlawng tawn. Mary pa nih kan inn lei ah kanmah ca rawl a chuan. I cu Vanawi pa nih hi cu Matu masi zoting ka hngal lo nain Southern Chin State ah a kalnak kha voihnih in a kal cu mu. 1951 ah Matu le Zotung ah a kal. Cun 1957 ah Kanpetlet area lei ah a kal. Caan pakhat ahcun lam cu a hme tuk i mu rang hmanh an kal kho lo. Rang a tla dengmang i rang vialte cu Hakha lei ah an kirter hna i an ke lawnglawng in an kal. Caan saupi in an kal. Mah caan ahcun mu Mirang Southern Chin State nih cun mu Mirang mi an hmu bal lo. An hmu set lo. Tuanbia kan theihnak ahcun mu cannibals an si, an lu an thah lai ti te hna khi tuanbia mi nih an chim tawn hna cu mu. Kei cu ka ngaihchia ka siaherh asinain ka pa cu ṭha tein tlamtling tein a tlung ṭhan i zeihmanh zeihmanh a poi lo ṭha ko. Ka nu le ka pa cu harnak caan an hmuh ve fawn. Ka chim bantukin anmah cu innovative people an si cu mu. Challenges te hna khi an hmuh tikah an ngeihmi he ṭha tein an tuah ko. Ka ngei lo, a ṭha lai lo ti bantukin mi ruahnak kha si lo. An ngeihmi he an tuah ko. Asinain caan a har bikmi kong kha tlawmpal te kan chimh lai. A sullam cu mah bantukin America ram ah um ahcun mah bantukin harnak cu an ngei set lai lo dah tiah ka ruah. Hmasabik ahcun ka pa cu raifanh zawtnak kha a ṭha lo pi khin a ṭha lo phun kha a ngei. A thi dengmang. A temperature cu 105 ah kal cu mu. Delirious a ho dah si tiah a hngal lo. Encephalitis malaria kha a rak si. Mi vialte nih ka pa a thi rua lai tiah an ruah taktak mi si ko. Asinain a nung. Cun 1950 ah khan ka nu nih premature baby, premature fapa a ngei. A min cu Peter a si. I ka pa Peter a hrinnak caan ah khan ka pa cu khual a tlawnnak caan si. Ka pa cu ka nu sinah a um lo. Ka nu cu Reverend Nelson he Felida Nelson siangbawinu he khan a um i anmah lawngte khan an um i ka Peter cu thla sarih pregnancy hrawng kha si. America ram ah um ahcun atu tiang ahcun a nun khawh si ko hnga nain oxygen zeihmanh zeihmanh bawmhnak kha an ngei lo i Peter cu a thi i tidim ah an vui. I kan atu ahcun Memorial Stone kha Hakha ah plaque an tuahpiak i a ṭha ngai te ko. Cope Cope siangbawi vui thlan hrangah khan a um. I Deki le keimah nih Tidim ah kan kal ve fawn i mu na 2015 ah i a thlan kan kawl i kan hmu kho ti lo. A thing vialte a kal dih cang. Asinain kan lung ah a tang rih ko. Cun 1951 ah hmanthlak dang 1951 ah ka kan zapi tein thlan tlangkhua association meetings ah kan rak kal cu mu. Ka ṭa cu kum ruk ka si rua i a rang a cit i rul masi zeidik a si rang cu a lau ka lawm ko a lau i ka ṭa cu underneath the horse in a kal cu mu. Cun a ke lawng te khi stirrup ah a um i rang nih a kal chin lengmang i ka nu le ka pa nih cun ka ṭa cu a thi sual lai tiah an ruah. Asinain coat a ngei cu mu, coat, a heavy coat khi aa hruk i a keng le a lu kha protection a pek i bruises a ngei nain mah nak cun a si lo. Asinain mah bantuk te hna khi cu ka nu le ka pa ca cun a har ngai te. Ah, kan fapa kan thih deng kan thah dengmang tiah an ruah. 1953 ah ka pa le mission hmasa biknak mission, American Baptist Foreign Mission minung ngan bik mi kha a si rih lo. Go back. Hmasa biknak ah khan upa, American Baptist Mission upa nih khan Laitlang Hakha lei ah ratnak an i zal cu mu. Hmasa biknak a si. An rat tikah rental jeep kha an i cit. Hakha le Falam le Hakha Powell River sima tiva hnu khin tlang an kai cu mu. Ca brake a ṭha lo. Cun motor a mawngh pa kha a zu rak din maw a tha ba maw ka hngal lo. Asinain an jeep kha accident a ṭha lo ngaingaimi kha an tuah. Van Awipa zong mah bantuk jeep ah a um. Amah cu broken bones a ngei fawn. An zapi lakah ka pa nih worse injuries a ngei cu mu. Amah cu fractured skull, left eye socket a kiak dih, shoulder blade a kiak dih, a hnar a kiak dih, cun a jawbone vialte khi a kiak dih fawn. I amah cu Van pa nih mu amah a ban a kiak ma ka hngal lo sinatin a kem a village ka dang ah khin a kal. A kal tikah a sawm hna i Falam ah meng 16 an rak an rak put. Cu ni 17 kha Falam ah ka pa a um. Mah hnu ah cun Rangoon ah an kalpi. Mah hnu ah cun America vanlawng in an kalpi. Ka pa cu America ram ah cun February thla tiang hrawng khin a um. Mah caan ah cun ka nu le kanmah fale hna cu Rangoon ah kan um. Keimah cu Falam Falam sii-inn ka hngalh to. Atu tiang ah aho zong ka thei khawh. Khuaruahhar si le mei. Honam pa. Asinain kan phanh tikah zei bantuk in dah ka pa a nung maw a thi zong khi kan hngal lo ca mu. Kan zapi tein kan kan khuaruahhar, kan rethei, kan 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 zei ruahnak kan hngal lo. Kei cu mu wall ah mah bantuk khin ka lu ka ti lengmang. Atu tiang ah ka hngalh ko. Asinain ka pa zong a ṭha a ṭha ko. A mui aa dawh deuh lo nain a ṭha ko. Ka nu zong damlonak a tampi a ngei. Dysentery siseh, hepatitis siseh, mononucleosis siseh, dengue fever te hna khi a ngei cun lufahnak a tampi khi a ngei fawn. Ka ka hmet lio ah ka nu cu a thi note na thi lai tiah ka ruah zungzal cu mu. 1965 December thla khan ka nu cu liver cancer an ngei tiah an ruah si si lai Hakha lei Hakha silo Rangoon lei sibawi nih liver cancer a ngei tiah an ti i ka nu cu zokzok tein Peter ka nu cu zokzok tein America lei in an kalpi cu Martha zong amah he a kal. Ka nu cu a zawt tik mah bantuk a zawt tik ahcun Laitlang ah a kal a kir kho ṭhan ti ṭhan lo. A ngaihchia atu tiangin a ngaihchia tuk. Mah hi cu a kir kho lo tikah mah nu hna nih hin ka nu ca laksawng hniṭial an pek i ka pa nih hmaan a thlak. Mah nu hna cu nan hngal hna ma? Sui Mang nu cu a lai ah khan si. Cun Sayamah Hrang Zing, cun Sayamah Sui Bor, cu an min a dang kha ka philh pah. Asinain mah hna cu ka nu hawi le hna an si. A dang harnak cu Amah hi cu keimah ka ngakchiat lio cacawnnak si. Ka nu nih tang sarih tiang ca ka chimh. Mah hnu ah cun kei cu keimah le Peter mah caan mah hnu ah cun Becky le keimah cu kum 12 kan si ah khan India sianginn boarding school ah kan kal. Mah hi cu Madras hlan in tang deuh a si cu mu. Laitlang kirnak ahcun zarhkhat a lak. Meng 30, 3,000 30 si lo, 3,000 miles distance a si cu mu, 3000. And cu thlahra maka hin ca ka cawng. Cun Hakha thla hnih dengmang ka um khawh. Mah cu keimah cu mah bantukin nunnak ka si rua tiah ka ruah asinain atu ahcun upa ka si cang, keimah zong fa ka ngei cang. Keimah cu mi nih a kum 12 na fa a si tikah India amah lawng tein a kal lai, ca a cawng lai, thlahra in na hmu lai lo tiah an ka ti ahcun mi hrut tiah ka rel hna lai si lo mei. Mah ca cun ka nu le ka pa nih cun Pathian bochannak le zumhnak kha a tampi an ngei. Atu tiangah keimah zong I don't have bad effects from it. Ka ṭha ko. Boarding school cu keimah caah cun a ṭha ve ko. Mirang bantukin nunnak ka thiam fawn, Mirang holh zong in ka thiam deuh fawn. A ṭha ko. Asinain vialte ah Hakha ka kal tikah mu umnak ka hngal ti lo. Mirang bantukin ka um. Sianginn ah ka kai ṭhan tikah Laimi bantukin ka um. Ca umnak ka hngal lo. Si Lai Laitlang atu cun mu ngaknu te hna kha ṭha tein nan aw a fiang a ṭha ko. Asinain Laitlang ah ka um tikah nu nih bia an chim ahcun mah bantuk te khin nan chim i ahohmanh nih nan chimmi an thei lai lo i nan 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 zeihmanh nan hmu lai lo si lo mei. Asinain sianginn ah ka kal i zei bantukin mah bantuk take your hands off your mouth an ka ti. Cun bia chim ka chim khawh. Laitlang ah ka kal i ha ta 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 ti bantukin bia ka chim mi nih zei bantuk mah bantukin nu cu um phung si lo tiah an ka ti fawn. Ca a har pah ko cu mu. Sinatin zeitik paoh ah Laitlang ah kan kir tikah mah hi hmanthlak cu aa dawh tuk lo mei. Nan umnak, nan dawtnak a ṭha tuk. Atu ahcun a dang deuh, asinain mah hi ca hlanpi hmanthlak si. Ah, si. Caan zeidah kan si nan tha ba ma? Ah, hmanthlak tampi ka ngei rih. Okay. Kan stop nan ti tikah ka stop lai ma? Ka nu le ka pa cu an pahnih in fakpi tein rian an ṭuan. Ka nu kong tlawmpal kan chim lai. Ka nu cu Bible school ah teacher si. Mah hlei ah kanmah zong kan cacawnnak kha a kan chimh fawn. Mah hlei ah women's work te hna khi a tampi a tuah. Mah hi cu hmasa bik Suimang nu a no ngaite kha keimah pawng te ah khan Suimang nu a si. Mah hi cu khuachung ah nu meetings, women's meetings ah khan an tuahmi kha a si. Kan hmet lio te ah an kan kal. One more. Mah cu hlanpi hmanthlak a si fawn. Hmuh awk a har nain mah hi cu khuachung ah si fawn. Mah hlei ah cun Sunday school teachers kha a chimh hna. Sunday school lessons te hna khi a ṭial fawn. Mah hi cu nan hngalh ṭheo lai dah ka ti. Mi an tam. Suibor, Sui Thluai. Ah, an min ka philh pah.